Hi guys, silo kato notun buari pé idung dé. Kapídakji appíngé comment do lubilang, silo photo maripé émna idung, marigel mane bostu saiyo bo thik maridung, sém ngo gain ma, édíko gakin ma, homan dopé mane mili dopé gakin maridung. To émna gom si sémé bala pak lugiya bona, ngo oibhak kama je émlu gaya. To kapé karakji ajjoko nolu comment do lubilang dé, sugam ngo oroka reels sém sin mogela malígya. O, supak milikang, finally aikau dé, কেনেকুৱা লাগিছে লুকটো? Comment কৰি জনাই দিব। Jewellery sin orokírúk kama, to dunor dé kurung ampi gelam. Ngo orokírúk maboma, sanyo ha mabora aroka samung garu bona. To, finally look, sémpida appíngé aroka lubilang kapídakji. Ka supak reels ko bonai.